When cupboard. Cupboard head, come, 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 shift, come. Èmi o, come. You know say I beat everybody around you. I no touch you. I no talk to you. You know. Why you no just hold am like that? Eh? Why? I beat everybody around you. I no touch you. When I no touch you, you think say I no get sense. You think say I no get sense, so I no know wetin I dey do when I no touch you. But your head no gree. When who eto ye wo, nkoko. Oma mi emi no go alone ewe. I no touch you. Or maybe for inside your mind, you say, hey, she can't dare it. She can't dare it. Ah, she no go fear me. Lolo. Upesi o. Unwo. I know say na wetin you go dey feel be that. But I be no wan talk to you. I be no wan talk to you. Say, dey go. Wo ye gbo e ma be kenije. Every year I dey celebrate your birthday. Nu lori ari. Nu ohu abe nu ohu ana. Every year, he celebrate a birthday we. And he have celebrate, even inconvenience go dey worry me. My schedule go tight. E get one when I even do for inside bed. When I was not feeling fine, I still do am. Just to celebrate you. But what did you do? You turn around for no reason. On my marriage day, you kill fly and shopping it. Now, agbeli ke, gba, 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 gba. So te ọmọ na egun we. Ni me ga wi melele ku for life. One iga ham correct we we are no. Eri wu se. But on your marriage day, when you for do an anniversary you do, I don't know what you do. I celebrated you. I choose not to talk to you, but you no gree. Even when I talk to everybody, I no talk to you. You come say I dey fear you. But now, come closer. Let me tell you how big is your stupidity. And na you dey claim say you go school. Na you dey claim say you go school. But your stupidity is so big. So big. You don mock me tire. Eh? I choose to be a second wife, and so. So now, I first throw am for inside my video, previous video when I do say, when you dey tag the Two Face, dey tag the Davido, dey tag people wey my husband know for Lagos, for that saga wey Monica do that year, you no tell am o, as a friend say, ah, my friend, no, don't do this, no, even if na person give you, no do am, no do am, you no talk o. You join. You were eating leftover like a monkey, like a dog. You were eating leftover. Anyone wey throw away for our table, you go dey eat am. Then after una don quarrel, you come shamelessly dey call us, dey show us our address. Abi you forget? You come shamelessly dey call us, dey give us our address. Make we go scatter our house. Was that not what you did? You dey give us address. You dey describe am. You dey send the address, dey send the number, send how we go take follow am, follow am like this, follow am, go down like this. Make we go scatter our house. If there's anybody to scatter our house, it should be you first. Because na you be the bad head. Done. If there's anybody wey dem go scatter a house, na you dem suppose first scatter a house. Okay? You were so eager. I know say all those ones dey among the reason you come dey vex. When you come dey vex, dem no do am. Na mouth dem dey. Na mouth dem dey. Dem no come do am. Una do amo emi o, ewe. Slow poison. You for go help us scatter am. You come forget say na you with am, you join am o. You come dey want make dem go scatter your own. N lọ rí ariwo bá gbọ̀n. Eh? I'm not a lesbian. I don't know if you like me, but I'm not a lesbian. Hmm? I never open my toto for ground make person come dey shuku popo dey put one day. Ma ewe de. Ido nyu eme yo toni wono wa we do afi popo yo. No ma do afi anything yo. No ma do azi eran yo, no do azi obo yo. Ma ewe de. Yes, she's a demon. And that demon wey dey worry her, ege ya enegbe ario wario ano. Eni ne mi ario ne ege ya enegbe ario wario a. Eh? I am not. You be dey like me because you no tell me one day say you dey like me. I use song to appreciate all of una. But all of una, some of una for inside come turn back, come lick shit like the dog that you are. 'Cause some of you, una be dog. If una no chop shit, una no go fit get peace. Una come later turn back come dey chop shit. Hmm? Wetin you don achieve for your life now? Since when you don dey insult people, dey talk, dey do yeye thing wey you dey do for that your page, wey don die, that page wey dey sleep, wey don die because of your evil. No matter you don do reach, uma meti mi be social media, uma meti achieve anything. Anything you do is a copy, copy, copycat. Anything you do, Unwe cupboard is copy from your ex-friend. Am I lying? Come and prove me wrong. Your ex-friend comot for Netherlands before you come still know say you go comot for Netherlands, come UK. Am I lying? You no fit know say you go comot. Your ex-friend don buy house before you come know say you go go buy house. Whether you buy now o, whether you go Agbabua, copycat. Your ex-friend put you for at your mask, get ready. Una swatule kiti ikata igbiti ikata ikiti una le. Ona ye where you le ye na eko ahia ye na. Ona eko azo we kia ye na. We na tulemu. We nu ye tulemu se uma ye seti bai. U ye tulemu. U ye tulemu. I must belong o. I must need. I must do wetin she do. I must do am. I must do am. Everything you think you are doing is a copy. You copy and paste. You copy and paste. Oni a degi eke ne kegui. We are we wama degi eke ne kegui. Etu we degi eke verio. We degi eke verio na. Then we be do tell me, me do avie wu tell me. Dem no want ta. Wetin you want talk? Dem no hear ta. Dem no hear ta. So now, I'm not a lesbian. I never open toto for ground, make dem shoot something put. So I'm not in your category. I'm a second wife. Yes, I'm not in your category. Go and hug transformer. Ya gbegboa. Okay? Ya gbegboa. Uwo hua wo ma gbon. U ma respect in egbu. U ma deserve anything. Wa lori ari wa gbon. Bueno, bueno. Let me not just go there. Okay? Now she first ex-friend enter UK. Okay. Okay. Then a copycat. She thief plan. Immediately she hear am, now she run. Gbe, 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 gbe. So abeg o, carry your toto go far. Carry your toto go far. I no dey from husband house dey cheat. I no dey from husband house dey cheat, okay? Abi you don hear say they count my name, say I go dey do another thing for outside when I dey husband house? So I am warning you for the last time. If you see my matter for street, carry am. Make you talk. If you see my matter for street, carry am. Talk. I'm a celebrity. You need to talk about me. Me no just wake up come dey talk about you now. I say I want talk about cupboard head. Iwa yore do I tell me cupboard head. Yeah, go tell me cupboard hu no ye pio ukpe ye ve mi na na. Awe mamu hu. If you go do I tell me where you dey feed me? Then who you help? Who you buy me? Ni ana do I tell me where? But you must talk about me. I'm your mother. Are you mad? I am your mother. I am bigger than you. Me, I no fit wake up. I come dey talk about person wey me big pass. I'm a celebrity. I'm big. I'm your mother. That is why you talk about me. Anywhere you see my matter, you must leak am. And if you no leak am, who must obey o? Wana mi go. Uma leak matter me, matter me, uma leak enu ya gwali go. Why are you no da phone? Why are you anywhere? Why are you any? How you want to feed your family when you don't talk about me? So we continue to talk about me, okay? Because I am your mother. I am bigger than you. See the way you dey talk about other celebrities for Lagos. So when my matter come like this, oh yeah, you dey rush. Oh, wa legbera gbe ude. E ma te sare o. Ni ze gemu joni ya do wash go veni go me make na polo o. Abi eri wa ya legbera gbe ude. Eri wa ya legbera gbe ude a. Eri we be ya tu lemu kiti kata. So I am bigger than you. I am big, you are small. So, my beautiful people, Papa, just go ahead. I want to say very big thanks to you all. Don't forget, on the 28th is my show in Verona City, Italy. Don't forget. So please, be my guest. God bless you as you come. I love you all. God bless you. I know that everybody that said no more, no more, no more, no more. I don do am to my satisfaction. Today now, I go sleep. I go sleep because I know say I still dey get one video wey I never do. The thing dey chuku chuku me for body. Now wey I don do am, I can sleep, enjoy myself. Muna cry me a river. Muna cry. Eveni only see you wagbe. Etaloni only see you wagbe. Menoga. Oh, wa mo so go. Wa go again, wa go again, wa go again. Eh, eh, oh, eh, esa gbi, esa gba, esa gbo, esa gbi. Hey, you only see you wagbe. Not me. Man, oh, I'm my father's daughter. Era me bie me se, ma ye wa ne wa ma bie se wa wa ni yo hua. So now all of you get to work. Get to work. Go and work. Go and start shouting. Kwa ya so go. No we keke, no we keke, no make na go say. We keke because I ya send one, but I send ya work me. We keke no make na go say, make na talo say. If you no shout well, ne hu afele we yen woman we say. And you see this live video when I do so now, when I talk to so, if una no do up to 15 to 20 video, you can't meet up. Because me no be a social media presenter. I no be social media presenter. Na una dey make me dey come out sometimes dey talk to una. So una wey be social media presenter, you know if you do one or two or three video finish, you say you beat me. Me wey no be social media presenter, I started with 2,000 plus and I end down with 1,600. Ashi wele wele no, ashawo no mama. Shiewo. Wana zikpokpo yo he. You nonchalant. I no dey see anything, I no dey regret anything. It's a vice versa. You talk to me, I talk to you. Go and talk to me again. Me social media presenter. So, okeke we wa ogu wa kabo busogo me. 15, 20 times. Mo ya awe nu e. Awe hi e Jackie na hin. Wa beke ni mwera meji ti boy. I boy. Asho eke nu wa mweru wa yi vederi o. Ihun son gwe a o. Abiju wa wa mu yo me. I am your mother. I am your big auntie. Bigger than you in every area. If you like, get abroad paper. If you like, I am bigger than you. That is why you talk about me. I'm not your mate. So, yeah, fall out. Fall out. No so one go, no so one so. I know wa gba 20 video. Una na we gba, una wo pa we va we, una e we. Yen ta uwa o wa. Ma fite, un yen ma fite social media presenter. Uwa pa we va we, we we. We 20 video wa gba. Ye 3 months we, right, mo we ala den gba be de. Morning, afternoon, evening. To make sure I meet up. Lori ari e wa gbon, ashewo. Ujoge mother fon re ye unpenpen. Shawo no mama. Agbon we mi, awan we agon, we agon. Aye, ye tin ye ba ne ko fon ni do we me, we adota. We se gbon, de mi ni anta mo tama we ni, but we hear me, we mamu, because I am your mother. You fit through me. So only automatically make him mess of when. Or make him mess of when. Who want talk your matter? So I love you all. I'll see you all. If Verona my hand am yegbe, why give my live video? So, where we say, like if Verona my hand am yegbe o. I love you all. Follow this page, don't forget. God bless you. Bye.